Ассаламу алейкум. Тахана 8 ноябрь ду, 2020 год. Германия, Берлине нохчий кӀантана 10-на урс тоьхна бохуш цхьа дуьйцуш хӀума ду кху чохь. Урс кхеттачун, лазийначун Дала маршалла дойла, Дала гӀоле йойла. Берлине дӀакхойкхуш, юьхь ца гойтуш нах бу, иштта, хӀара дан деза, важа дан деза бохуш цхьа дуьйцуш хабарш ду. Дижонехь хӀинца хилла йолу ситуаци Францехь вайна гина ю, хезна ю кӀентий. Цул тӀаьхьа хӀинца Вене, Австрия ду, вай арадахий, вай окху тӀехь хӀума леладай, провокацеш ю вайн дуьхьал лелаеш. Любой жима дойнагӀа а доккха дов дой, айдой, дуьйций, кхайкхам бой, иштта хӀумаш леладо шуна. ТӀаккха юха хӀинца карантин ю. Цхьацца йолу пачхьалкхашка, хӀинца дина Европе гӀо почти чекхдойла хьадогӀуш ду тхо. Цхьацца йолу пачхьалкхашка комендантский час а ду шуна. Германия хӀинца дац, но шиъ, кхоъ, виъ цхьана чуьра воцург араваьлча, яккхий штрафаш ду шуна. Цига шу даьхкина аьлча, шу церан бази чу эгар ду шуна, бази чу шу дӀаязйир ду шуна. Кегий нах буй, къаьсттина кегий нах, ла а ца дугӀуш, цхьаьннига арабовлуш, цуьнга боху шуна, ларло, бала ма бе, шайна а ма бе, къоманна а ма бе, шайн чуьрчарна а ма бе. Цхьанна дӀа а ма гулло, хӀинца шуна и каравийр вац цигахь цхьа а саг, каро а цхьа хӀума дац, Ӏедал гӀаьттина, Ӏедална ша дерг а хууш ду. Вай хӀинца пока новкъахь ду. Дала мукъалахь, кхана вай цунах полная информация хир ю, хӀун хилла, мила хилла вайн ша дерг а хуур ду, тӀаккха цул тӀаьхьа дан дезарг. Вай кхайкхам бийр бу, эр а ду, юха тӀаккха а боху, лазийначунна, човхийначунна Дала маршалла дойла, цу гондахь берш а, цу Берлинехь берш а, цуьнан ваша верг, шича верг, уллера саг верг а, цу лазийначаьрга. Цара подробно дийца, сенах хилла ду, хӀара вай дина къоман дов ду хӀара, я хьенан хӀун хилла ду кхузахь, сен тӀехула даьлла дов ду. Цхьа а бехк боцуш тӀекхетта бохуш дуьйцу, лаьтташ болу вайчарна иштта масийтта, иттех саг тӀе а кхетна, иштта 10-на урс а тоьхна, хӀара а хилла, важа а хилла боху. Ларло, кхузахь Ӏедал ду шуна, кхузахь низам ду шуна, кхузахь бехке верг чу вуллур ву шуна, хӀара Россия яц шуна, хӀара гӀазкхаша дӀахӀиттина болу, вай цӀахь болу кадыровцаш бац шуна, ГРУ яц шуна, кхузахь низам, законца дан ма-деззара, кхузахь къаста дийр ду шуна, вай провокаци а ца еш, цу провокацин кӀела а ца доьлхуш, цара цунах пайда а ца беш, хӀара цхьатерра хьадогӀуш, любой жим-жим хӀума хьа а лоций, Дижонехь хилларг, Францехь, Парижехь, под Парижем хилларг, Венехь хилларг, иштта кега а дой кхунах, вай арадаха. ДагадогӀий шуна Кадыровс, шу цӀа догӀур ду шуна, шу цигара лоххур ду шуна бохуш къамел дина. Йоккха йоьдуш спецопераци ю шуна, вайгара хӀума ца даьлча, шаьш подстроить дой а до шуна. Цхьа жима хӀума даьлча, вай леташ а хуьлу, дов долуш хуьлу, цхьа цумаш нисло, массанхьа а хуьлуш ду. Но ша вега гулвала везаш хӀума дац шуна. Пхи саг, виъ саг дӀавахча хенахь, 20 саг, 30 саг а, дерг вайнаг хьалха а дохуш, вай нийса тӀелахь чекхдоккхуш, хьабохуш бу шуна. Дин Европера кхайкхам беш, кхуза цхьа кӀант ву, шен юьхь ца гойтуш машинахь вогӀуш, хьадуьйла, вай масса проблемаш а хир ю шуна, тӀаккха хьадуьйла бохуш. Проблемаш хир ю 100%, окху карантинах, окху коронавирусах бахьана просто штрафаш еттар ю шуна, и нана кхин хӀума а ца да, кхоъ, виъ, пхиъ, ялх толпой иштта вовшах а кхетта шу гой, яккхий штрафаш етта шуна кхузахь. Цундела цхьанна хьа а ма гӀерта, пока хӀума дан а ма де, хилларг хилла даьлла, цомгуш верг лазийначунна Дала маршалла дойла, Дала гӀоле йойла. Ассаламу Ӏалайкум. Дала аьтту бойла.